timedwa-nni arkul, aman-nni ttkerkaren zik deg Ǧemɛa n Sariǧ, d ayen ur tettamneḍ ara, ass-agi qqurent akk tliwa-nni, yenɣa-tent akk, Allahu akbar. Leǧwameɛ, ssiɛqa, aynat, zzawiyat, ruḥen ula d aman i Lǧemɛa. 99 lɛinṣrat ufgen. Qquren, aḥlil a Rebbi. Rnu-yas, ah. Lɛac ad znuzun idɣaɣen. Ad rebḥen bac ad terǧem cciṭan, kunwi. Lɛinṣwer akk qquren, ulac wi d-yekkren, as-yini waqila d ṣṣeḥ yesɛa lḥeqq Ḥmed Aberkan, d tineslemt-agi i ɣ-yefkan Badar. D tineslemt i wen-yefkan Badar, ay terra-ken d ifenyanen. Ttraǧum Rebbi a wen-d-yefk, a wen-d-yefk iẓẓan, a wen-d-yefk Rebbi. Akk Leqbayel akken tellam akk wigi yettamnen, ad tettraǧum dinna tamurt n lǧameɛ i k-d-yefk Rebbi, neɣ ad truḥeḍ ad tettẓallaḍ, s teqqareḍ a Rebbi efk-iyi-d lehna, i k-d-yefk yemma d yemma-k, i k-d-yefk. Ah, a Rebbi efk-iyi-d ad ččeɣ. Lmakla-agi, amek ay k-d-yefka akka? Ad teččeḍ aɣeddu n wakli, neɣ ad teččeḍ abuneqqar. D ay yellan i lqaɛa. Ma d ayen nniḍen tebɣiḍ ad teččeḍ ayen nniḍen, xemmel iɣallen-ik. Ruḥ ad txedmeḍ tamurt-ik, ad teččeḍ. Teẓẓuḍ lbaṭaṭa, lebṣel ɣef yiman-ik. Ɣas ad truḥeḍ d axeddam ar wabɛaḍ, yecbeḥ. Wagi, d yiwen kan, uqbayli, ay atmaten. D aqbayli, nettqeṣṣir akkagi, nniɣ-as leɛnaya keččini de quelle origine? Yenna-yi-d je suis algérien. Ihu. Nniɣ-as, non, ẓriɣ, aql-ak-id, c'est normal, aql-ak-id s lekwaɣeḍ algérien, tu es algérien, d ṣṣeḥ. Acu-tt? Yenna-ak nekk d aqbayli. Oh, bien. Nniɣ-as ihi ça va, déjà tukiḍ-d ciṭuḥ. Nniɣ-as d aqbayli kan d aya. Yenna-ak non, d ineslem. Ihu. Nniɣ-as safi, tu es un kabyle musulman. Yenna-d ih. Nniɣ-as bon, musulman-agi d acu-t, amek ara tili, aha nebɣa ad uɣaleɣ musulman, amek ara xedmeɣ? Ad s-kkseɣ nationalité-nni. Bac akkenni ad tiliḍ d ineslem, kan akka s uqemmuc. Xaṭi, efk-iyi-d lbayan. Efk-iyi-d akka, ahan ad teqqareḍ nekk d ineslem. Aya nekk yid-k ad d-nrasiti ayat Lqur'an i k-iɛeǧben. Ah, yenna-k ccɣel-agi xaṭi, yenna-k ccɣel-agi ur t-ssineɣ ara. Nniɣ-as amek ihi d ineslem ihi? Lqur'an ur t-tessineḍ ara? Nniɣ-as, efk-iyi-d lḥizb-nni, Abi fawq ccajara. Ah, yenna-k winna cfiɣ fell-as. Ruḥ tura ay atmaten, Abi fawq ccajara, ulac-it akk di Leqran. Meɛna akka, tellement ur ẓriɣ d lɛibad, ur ẓriɣ ma s uɛekkaz yettamnen neɣ s lxuf, ma d lxuf i ttaggaden bac nekren iman-nsen, nekren laṣel-nsen. Alors, ḥaṣun ɛerḍeɣ ad fehmeɣ gummaɣ. Ad ixemmem s taɛrabt. Yuxemmimu, dɣa ma yexisti. Neɣ yufekkiru, ad ixezzer ciṭuḥ ar zdat, ad ixezzer ciṭuḥ amek yella, neɣ amek, ad ixezzer ar deffir, amek llan leǧnas nniḍen anda wwḍen, amek yella netta zik, asmi llan leǧnas dinna, i ɣ-ixedmen ipuṭuyen n trisiti, i ɣ-ixedmen lakulat, i ɣ-ixedmen sbiṭarat. Amek llan tura? Amek wwḍen tura? Asmi llan leǧnas dinna i ɣ-ibnan iberdan. Amek llan tura? Ad imeyyez, ad ixemmem anwa ara iɛaned neɣ ukud ara yeddu. Tura, c'est normal. Nekkini, icebba-yi Rebbi, widak-nni iruḥen bnan-aɣ iberdan, bnan-aɣ lakulat, je parle des Français par exemple. Xedmen-aɣ kullec. Ass-agi, nessufeɣ-iten-id syenna. Nutni ils étaient waqila la cinquième puissance. Donc, puisque nessufeɣ-iten-id dinna, safi neṭṭef amkan-nsen. Ilaq nekkni ass-agi ad nuɣal cinquième puissance deg umkan-nsen, nutni ad uɣalen ar six. C'est-à-dire ad dublin. Mi walaɣ, d nekkni i yedublin. Nessufeɣ-iten-id kan, ndubli. Et pourtant, nessufeɣ-iten-id la cinquième puissance. Ha? La cinquième puissance. Llan i cinquième étage. Akka. Nekkni yella i lqaɛa, i la cave. Nḍegger-iten-id, nuli armi d ifsawen, nḍegger-iten-id akk. Neṭṭef cinquième étage-nni, meɛna nufa-d iman-nneɣ i lqaɛa, i la cave. Seddaw la cave tura. Je comprends rien. Gummaɣ ad fehmeɣ. Gummaɣ ad fehmeɣ. Donc, ɣef izumal-agi, ur ten-nessufeɣ ara. Nuli kfan weḥd-sen. Akkagi ara fehmeɣ nekkini. Donc, ur ttuɣalet ara ad d-terrem akk lmujahidin, amek akken s taɛrabt, Hurribu, 1er novembre, a sidi, 19 mars. Ilaq ad tekksem akk ccɣel-agi. Xaṭer ma yella d ṣṣeḥ tquqrem Iṛumyen, Iṛumyen d lɛesker n Fransa i yellan la cinquième puissance mondiale, kunwi ass-agi, ay Izzayriyen, ilaq ad tilim la cinquième puissance, c'est-à-dire kunwi tellam i rez-de-chaussée neɣ i la cave, tulim ar cinquième étage, safi, Iṛumyen ahen d-ḍeqqrem ɣef swadda, kunwi ad tilim i cinquième, ad tilim très bien. Meqqar cinquième puissance. Akka, ur ttiliɣ ara daxel la cave. Ulac wa yessnen yis-i. Neɣ ad nexdem le contraire. La première puissance, la deuxième puissance, la troisième puissance. Akka, ad nexdem le contraire. Nekni nella i cinquième étage. Iṛumyen llan i premier étage. Xaṭi, nekni ad d-nini nella i dixième étage. Iṛumyen llan i cinquième. Akka. Umbeɛd nexdem lgirra yid-sen. Nessufeɣ-iten-id i cinquième étage, la xaṭer nneɣ umkan, zeɛma, soi-disant. Nessufeɣ-iten-id i cinquième étage, normalement ass-agi, donc cinquième étage, cinquième puissance, normalement ass-agi, ad nili, ad nif ula d Marikan meqqar, ad nili am les Juifs. Ad nili c'est une puissance, yeɛni, ddaw cinquième-agi. Nekk ufiɣ-d iman-iw d lekdeb. Safi, ulac lgirra-nni, ulac, ur texdim ara lgirra. Lxerṭi. D iḥerkiyen aṭas ihi. Wagi akk umi tsemam colonel, wihin, tata, ixdem akka, ad teḥkum akk timucuha-nwen. Safi, ulac acu txedmem. Neɣ txedmem i wid umi ur nlaq ara. Mačči Iqbayliyen umi tennuɣem, truḥem tennuɣem i Yizzayriyen bac ad ken-nɣen. Ha-t-an anda tewwḍem. Ah, bien sûr, ad teqqimem toujours d ineggura. La preuve, mi d-yekker wergaz lɛali, ad iruḥ, ad t-nɣen, ad t-kksen, ar ass-a n wussan cfiɣ-d. Tura nekni, aql-aɣ-id acḥal-agi tura de génération à la génération. Mi tekfi une génération umennuɣ, ad temmet ad truḥ, ad d-tali la génération umennuɣ, ad temmet ad truḥ, ad d-tali la génération umennuɣ, ad temmet ad truḥ. I tura nekni ur nezmir ara ad nɛic i tmurt-nneɣ convenablement, am nekni am leǧnas, neɣ amek? I nekni ur nezmir ara tura ad nesɛu tameslayt-nneɣ, ad nesɛu lekwaɣeḍ-nneɣ, am nekni am leǧnas. I nekni tura akal-nneɣ, aɛudiw n baba u jeddi ṛwiɣ rrekbat n deffir. I nekni ur nezmir ara ad nuɣal ar wakal-nneɣ, ad t-nexdem nneɣ, il est à nous. Leɛqed ɣef yisem-nneɣ igerrez. Ayɣer amek ay yekkes wakal win ulac acu i d-ifka? Ur ixelleṣ, ur t-zzenzeɣ, ikellex-iyi, iwwi-yi-d Lqur'an Lkarim, fkiɣ-as akal, fkiɣ-as isem-iw, fkiɣ-as tameṭṭut-iw, fkiɣ-as yemma, fkiɣ-as baba, fkiɣ-as kullec. Ayen sɛiɣ akk fkiɣ-as, parce que iwwi-d Lqur'an Lkarim, armi d-ufiɣ iman-iw deg wudi, ulac d acu i d-iqqimen. Aql-i ɛeryan i leḥḥuɣ tura. Aql-i armi i d-ifka netta lekwaɣeḍ, u yerna lekwaɣeḍ-nni ara yi-d-yefk, lbiɛ ad ten-id-ttaɣeɣ deg wakal-iw. Ad d-aɣeɣ apaspuṛ, ad d-aɣeɣ lpirmi s taɛrabt, ad d-aɣeɣ lxedma s taɛrabt, ad d-aɣeɣ l'extrait de naissance s taɛrabt, ad d-aɣeɣ, ad d-aɣeɣ, ad d-aɣeɣ lviza ad t-id-aɣeɣ s taɛrabt, ma bɣan ad ffɣeɣ, ad ffɣeɣ, ma ur bɣin ara ur tteffɣeɣ ara, yerna di tmurt-iw, ad s-k-yelha wannect-agi. De quelle origine suis-je? D acu l'origine tura nekkini? Bla Rebbi ma ẓriɣ d acu-yi. Ma yella ad ken-tebɛeɣ kunwi, a wid yettun taqbaylit, itebɛen tazzayrit, neɣ itebɛen tineslemt, ma lliɣ am kunwi, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ je suis kabyle. Ad setḥiɣ. Ad setḥiɣ. Cwi kan mačči am kunwi lliɣ, je suis fier ad d-iniɣ je suis kabyle. Xaṭer lukan am kunwi lliɣ, jamais ad d-sekneɣ udem-iw, jamais ad d-sekneɣ kan atertur-iw. Jamais ad wen-d-sekneɣ udem-iw. Parce que d lekdeb, ur sɛiɣ ara udem ara d-sekneɣ i lɣaci ad t-id-walin. Ulac. Parce que tesɛiḍ udem. Ma tesɛiḍ udem, tesɛiḍ udem. Udem-ik d acu-t? C'est ton identité aussi. Tura ma tettemcabiḍ ar wigi, Idammen-ik ad d-neṭqen diɣen, ad k-inin xaṭi. Ur ẓriɣ ara, ur fhimeɣ ara. Sfehmet-aɣ-id tura, ah. Ma yaw ad nuɣal akk d inselmen, ičumar, iqendyar, inɛel bu laṣel, inɛel bu teqbaylit. La preuve attan terka, terɣa, les ordures, tarewla, wa i lḥebs, wa yenfa. Ad telḥu marche arrière, ad telḥu marche arrière, ad telḥu marche arrière. Deg wasmi s-ṭṭfen i wigi, deg wasmi tqeblem, a Leqbayel, a wigi yettabaɛen akk, ay anata les généraux kabyles-agi, a les commandants kabyles, ifkan afus, ay ipulisen, ay iǧadarmiyen kabyles, ifkan afus i uɛerbub afuḥan, neɣ i tneslemt-agi ssexdamen nutni. Ɣas a sidi, tineslemt-agi tettwalim-tt telha, mi mačči d tagi i d tineslemt i ilaq ad tetbeɛem. Tineslemt ad k-yekksen laṣel-ik, tineslemt ad yekksen yemma-k d baba-k, isem-ik, akal-ik, inɛel bu tneslemt am tinna. Inɛel bu l'idéologie ara d-yasen, ad yessexreb axxam-iw, bac ad ifreḥ netta di taḍsa n baɛid. Yečča, yeswa, yezha. Ma d nekk rwiɣ-tent. Asawen yugi ad yekfu fell-i. Imenɣi yugi ad yekfu fell-i. Aḥebber yugi ad yekfu fell-i. Inɛel bu tneslemt am tin. Tanemmirt, aḥuddu aḥunu fell-awen.